Pomaže Bog, braće i sestre, i dobrodošli u jednom novom putovanju. Ovog puta ću vam pokazati Solun i njegove pravoslavne svetinje, kao i nekoliko manastira koji se nalaze van Soluna. To je lepi. Aha. Ima interesantno ova njušku. Kreni se da te vidim, kreni se. Wow, si. Prvi manastir koji smo posjetili u Solunu je manastir Svete Teodore, koji se nalazi u samom centru Soluna. On potječe iz 14. vijeka. On je jedan od rijetkih manastira koji nije pretvoren u džamiju u toku otomanske okupacije. Manastirska crkva je 2 puta stradala od požara, a ovu koju sada vidite je sagrađena 1935. godine. Već preko 40 godina je ovo muški manastir. Od 1989. godine je u okviru manastira osnovan Centar za hagiografske studije Solunske mitropolije. Manastir sopstvenim sredstvima vodi studentski dom Svetog Antonija i objavljuje knjige. Kada uđete u crkvu i odete s lijevu stranu, ugledat ćete kivot svetiteljke Teodore Solunske. Ona je bila hrišćanka u 9. vijeku. Rođena je oko 812. godine na ostrvu Egini. Bila je udata za uglednog čovjeka sa kojim je imala žensko dijete. Nakon najezde Arapa na Eginu preselila se sa porodicom u Solun. Tamo se njena kći zamonašila i uzela ime Teopista. Ubrzo nakon muževljeve smrti se i Teodora zamonašila u manastiru Svetoga Stefana. Ona je poznata po tome što je bila velika podvižnica. A kada uđete s desnu stranu, možete da vidite kivot Svetog Davida Solunskog. Bio je porijeklom Soljunjanin. On se najprije podvizavao blizu Soluna na bademovom drvetu sjedeći na njegovim granama. Učenici su ga molili da siđe sa drveta da mu napravi keliju, ali tek nakon 3 godine, kada mu se javio anđeo i rekao da mu Gospod podario smireno umlje i pobožnost koju je molitama tražio, nastavio je da se podvizava u kolebi ispod tog istog badema. Potom je produžio podvig svoj u Tesaliji. Odlikovao se postom, molitvom i bdenjem i bio je veliki čudotvorac. Odmah nedaleko manastira Svete Teodore se nalazi crkva Svete Sofije. Ona je poznata i kao Hagija Sofija, koja baš podsjeća na onu pravu Hagiju Sofiju iz Carigrada. Samo što je ova Hagija Sofija mnogo manja nego ona prava. Ime je dobila baš upravo zbog toga jer je napravljena po uzoru na Hagiju Sofiju iz Carigrada. Sagrađena je u 8. vijeku na ostacima ranohrišćanske crkve iz 3. vijeka. U 15. vijeku, nakon osvajanja Soluna od strane Osmanlija, je pretvorena u džamiju. Tek nakon oslobođenja grada, početkom 20. vijeka, je vraćena pravoslavnoj crkvi. Iako je mnogo vijekova crkva bila džamija, ipak su sačuvani mozaici u kupoli i iznad oltara. Crkvi se nalaze mošti Svetog Vasilija, mitropolita Solunskog, koji je rođen u Atini. Zamonjašio se 857. godine pod neposrednim rukovodstvom Svetog Eftimije Novog. Na Svetoj gori Atonskoj osnovao je manastir posvećen Vaznesenju Gospodnjem i sve do dan danas nosi ime Aios Vasilija. Trenutno je ovaj manastir pod duhovnom jurisdikcijom Svetog manastira Hilandara. Posle 904. godine, kada je se upokojio solunski mitropolit Jovan, Sveti Vasilij izabran za episkopa grada.
Njegove svete mošti otkrivene su 1981. godine u ovoj crkvi. Po nagovoru i angažovanju pokojnog mitropolita Solunskog Pantelimona II, svete mošti su položene u sveti oltar iza svete trpeze. 1994. godine zvanično su premještene mošti i sačuvani u ovoj svetoj kapeli posebno kreiranoj i posvećenoj ovom svetitelju. Mi smo krenuli ka crkvi svetog Grigorija Palame, koja je ujedno i sjedište mitropolije Solunske. Kao što sam već na početku rekla, crkva svetog Grigorija Palame je sjedište Solunske mitropolije. Prvobitna crkva je sagrađena u 13. vijeku, ali je stradala od požara krajem 19. vijeka. Obnovljena je između 1891. i 1914. godine. Interesantna činjenica je ta da je novi hram upravo sagrađen u periodu turske okupacije Soluna, što je zaista bilo jedna rijetkost da se u to vrijeme dozvoljavalo da se sagradi bilo koja crkva. Unutrašnjost crkve je urađena u vizantijskom stilu. S lijevu stranu, kada ulazite u crkvu, se nalazi mala kapela sa moštima svetog Grigorija Palame. Rođen je u Carigradu u istaknutoj porodici porijeklom iz Anatolije. Otac mu je brzo umro i brigu oko porodice i podizanje i vaspitanja djelimično preuzeo sam car. Grigorije je lako i sa velikim žarom stekao najbolje obrazovanje onog vremena. Car se nadao da će da se posveti radu u svjetovnim vlastima, ali kada je napunio 20 godina, Grigorije sa svoja 2 brata odlaze na Svetu Goru. Također Grigorije majka i sestre stupaju u monaštvo. U Solunu je rukopoložen za sveštenika. Na gori Atonskoj se podučavao u tehnici skoncentrisane molitve srca, načinu koji je postepeno prihvaćen i usavršavan u monaštvu. To je spoljnoj molitvi je pridodan mentalni napor, što su atonski monasi uveli u praksu. Takav molitveni napor koji je zahtijevao smirenje i tišinu postaje poznat pod nazivom isihizam. Bio je veliki teolog i branitelj isihizma, kasnije postavljen za arhijepiskopa Soluna. Ovdje možete da vidite ostatke rimskog foruma. Vjeruje se da je na ovom mjestu i propovijedao apostol Pavle. Produžili smo dalje do crkve svetog Dimitrija. Ova crkva datira iz 4. vijeka, a tada je postojala manja crkva. Stradala je nekoliko puta od požara i u 7. vijeku je dobila oblik koji danas ima. Nakon osvajanja Soluna od Turaka u 15. vijeku je pretvorena u džamiju, sve do oslobođenja u Balkanskim ratovima početkom 20. vijeka. 1917. godine je stradala u požaru, ali je ponovo obnovljena. U toku vladavine Turaka i požara su mnoge freske i mozaici oštećeni ili gotovo uništeni. U crkvi se nalaze mošti svetog Dimitrija, koji je zaštitnik Soluna. Sveti Dimitrij je po očevoj smrti naslijedio vojvodsko zvanje, a kako je vaspitan u hrišćanskom duhu, on je propovijedao hrišćanstvo, umjesto da ga po zapovijesti i nalogu cara Maksimilijana istrebljuje. Car, saznavši da je namjesnik Dimitrije hrišćanin i da je mnoge, umjesto da ih odvrati, upravo preveo u hrišćanstvo, naredite Dimitrije bude prvo utamničen, a zatim izboden kopljima usred molitve. Tijelo mu bi bačeno, ali ga hrišćani tajno uzeše i sahraniše. U hramu se također nalaze mošti svete Anisije Solunske. Rođena i živjela je u Solunu za vrijeme velikog progonitelja hrišćana Maksimilijana, u isto vrijeme kada je živio i sveti Dimitrije. Bila je ćerka pobožnih i veoma bogatih roditelja. Kada su joj roditelji umrli, svu svoju imovinu dala je siromašnima i posvetila se Hristu. Jednom dok je išla u crkvu, srela je vojnika koji se klanjao idolima, koji joj je pritiskao da se odrekne Hrista. Kada je priznala svoju vjeru, istinitom Bogu, vojnik je ubio kopljem. Otišli smo onda do hotela i kasnije se vratili ponovo u crkvu svetog Dimitrija, misleći da će biti večernja služba. Tu sam ugledala prostor u crkvi koja vodi do groba svetog Dimitrija. Interesantno jeste da su u tom mjestu gdje se nalazi grob svetog Dimitrija napravili malu kapelu.
Iskoristili smo i vrijeme da izađemo s drugu stranu crkve, da vidimo što se tamo sve nalazi i naišli smo na dosta starih predmeta, odnosno ruševina, može se već reći, koja svjedoči o burnoj istoriji ovog hrama. Večernje službe nije bilo, ali smo imali tu priliku da prisustvujemo jednom vjenčanju. Tako da uživajte u narodnim klipovima. Predvečer smo se još i prošetali malo, pravo da vam kažem, cijeli grad izgleda kao ove zgrade. Na kraju se više ne možeš ni snaći gdje se nalaziš jer sve izgleda isto. Sljedećeg dana smo iznajmili auto. Trebali smo se popeti na autoput, ali bio je blokiran. Tako da je bila ogromna gužva po cijelom gradu i ja sam više dobila panični napad jer moj tata je počeo da vozi kao Solunjani. A Solunjani zaista ne znaju da voze, nego voze kako im je volja, kako im odgovara, niti paze, niti gledaju, nego samo pravac, samo gas. Ja onako samo da stignemo živi zdrav u manastir. Više sam željela da sama vozim, ali ne u ovakvim okolnostima. Ovo je već put do manastira Suroti. On je veoma poznat prvenstveno po svetom ocu Paisiju, jer upravo njegov grob se nalazi u ovome manastiru. Zbog toga je i ovaj manastir mnogo posjećen i svakodnevno dolazi mnogo autobusa i dosta auta. Samim time trebate da imate smirenje kada dolazite u ovaj manastir, jer ćete se dobro načekati dok dođete do groba oca Paisija. Nekoliko savjeta koje ja vam mogu da dadnem jesu sljedeća. Najprije da imate dosta vremena. Otprilike bi rekla najmanje 3 do 4 sata bi trebali da imate na raspolaganju da posjetite cijeli manastirski kompleks. Dok se čeka u redu, najbolje imati uvijek naočale za sunce kao i jedan kišobran, jer nije cijeli dio zaštićen od sunca i dugo ćete čekati na suncu i da ne bi dobili sunčanicu ili nešto drugo, je bolje da imate kišobran sa sobom. Također ponesite dosta vode, jer upravo zbog vrućina vam je potrebno da imate dovoljno hidracije. Ignorirajte masu ljudi, uvijek će biti neke bake ili neke osobe koje će se gurati, nego više gledajte na to zbog čega ste vi došli. Došli ste da se poklonite grobu oca Paisija. Došli ste u molitvi. Tako da ponesite sa sobom neki molitvenik ili ako ne možete da se koncentrišete dok čitate molitvu zbog mase, onda čitajte molitvu u sebi ili pjevajte neke duhovne pjesme u sebi. Tako će vam i brzo proći vrijeme i nećete uopšte osjećati da ste stajali dobri 2-3 sata u redu. I dok sam ja vama pričala šta trebate da pripremate kada dolazite u manastir Suroti, mi smo već u filmu stigli do manastira Svete Anastazije. Što se tiče istorijskih podataka, manastir je sagrađen od vizantijske carice Teofanije krajem 9. vijeka. U 16. vijeku je obnovljen i aktivni život je započeo pomoću svetog Teone, arhijepiskopa Solunskog. U toku vijekova je ovdje postala monaška škola i procvat duhovnosti. Monasi su podržavali grčku revoluciju u 19. vijeku. Zbog toga su Turci spalili manastir. Kasnije je manastir obnovljen i od 1919. do 1971. godine je ovdje bila crkvena škola.
manastiru se nalaze mošti svetog Teone Solunskog. On je bio potonji arhijepiskop Solunski, učenik svetog Jakova. Ne zna se odakle on potiče i koji su bili njegovi roditelji i na koji način je postao sveštenik Solunu. Ali se vjeruje da je rođen u drugoj polovini 15. vijeka. Bio je starješina manastira Pantokratora 1518. godine. Sveti Jakov u pratnji 6 svojih učenika, među kojima je bio i sveti Teona, napustio je skit preteče i sklonio se u unutrašnjost Atosa, ali kasnije su odlučili da napuste Svetu goru. Sveti Teona je onda postao arhijepiskop Solunski i kasnije se naselio u manastir svete Anastasije koji je obnovio. Pored mošću svetog Teone Solunskog se nalaze kovčeg sa lobanjima svetog Jakova Starijeg, svetog Jakova Đakona i monaha Dionisija. Sveti Jakov je rođen u selu Kastorija od hrišćanskih roditelja. On je odlučio da provede svoj život na Svetoj gori. Tamo se zamonašio gdje se dovoljno upražnjavao u vrlinama. Otišao na unutrašnje Svete gore gdje se nastavio sa 6 svojih učenika. Kasnije napustio sa njima Svetu goru i otišao do Meteora. Tamo su uhvaćeni od strane Turaka. On zajedno sa svojim učenicima Jakom Đakonom i Dionisijem monahom je bio odveden pred sultana Selima i tražili su od njih da se odreknu Hrista. Jakova su onda skinuli kožu sa njegovih grudi i u rane mu sipali so i sirće. A pošto nisu htjeli da se odreknu Hrista, bili su na kraju obješeni. Također se može vidjeti jedan dio moštiju svetog apostola Andreja, kao i dio moštiju svete Anastasije Sremske, upravo te svetiteljke po kome je manastir dobio svoje ime. Ona je bila hrišćanka u vremenu Dioklecijana i živjela je u Sirmijumu, to je današnji Srem. Bila je mučena zbog toga što je bila hrišćanka i što se nije odrekla Hrista. U manastiru se isto čuva kovčeg sa ostacima mnogih mučenika u toku revolucije u 19. vijeku. Nakon one mase koju smo doživjeli u manastiru Suroti, smo u ovom manastiru Svete Anastazije doživjeli suprotnost i to mir i tišinu. Polako smo se vraćali nazad ka Solunu i pošto smo imali dosta vremena, smo odlučili da posjetimo još jedan manastir. Ovdje možete da vidite manastir rođenja Presvete Bogorodice. On je nažalost bio zatvoren i onda smo otišli do ovog manastira koji je posvećen Svetoj Trojici. On je osnovan od oca Simeona Kragiopolusa i izgradnja crkve započeta 1976. godine. U toku godina je rasla želja i potreba da se sagradi pored još jedan manastir koji je posvećen rođenju Presvete Bogorodice. Ovo je muški manastir, a onaj je ženski manastir. Otac Simeon se upokojio 2015. godine. Više informacija vezano za ovaj manastir ne znam. I naš zadnji cilj za ovaj dan je bio srpsko vojničko groblje Zejtinlik. Bila sam 2 puta na ostrvu Vido i naravno da je trebalo da dođem na ovo mjesto vojničkog groblja, upravo onih osoba i onih vojnika koji su preživljali Vido, koji su skupili svu svoju snagu i otišli na Solunski front i ostavili ovdje svoje života za našu slobodu. Na ovom vojničkom groblju nisu samo sahranjeni srpski vojnici, nego i francuski, engleski, ruski i italijanski, koji su poginuli u borbama na Solunskom frontu između 1916. i 1918. godine u toku Prvog svjetskog rata. Izgrađena je jedinstvena memorijalna cjelina na površini oko 10.000 kvadratnih metara
Sastoji se od mauzoleja površine 600 kvadratnih metara koji čini kapela i kripta i grobnica na otvorenom prostoru. Ideja o gradnji groblja nastala je poslije Prvog svjetskog rata, upravo u namjeri da se ostaci poginulih srpskih vojnika ekshumiraju i zajedno pohrane na Zejtin liku. Sa više od 7300 sahranjenih vojnika, srpsko vojničko groblje je drugo po veličini poslije francuskog na Zejtin liku. U kripti mauzoleja su pohranjeni ostaci 5580 vojnika, dok na otvorenom prostoru ima 1440 pojedinačnih grobnica. Pored toga, na zasebnoj parceli postoji dvije zajedničke grobnice. U prvoj je sahranjeno 78 nepoznatih srpskih vojnika sa Solunskog fronta, a u drugoj 217 srpskih vojnika zarobljenika iz Carigrada. Također na istom prostoru se nalazi i takozvano partizansko groblje sa ostacima 250 jugoslovenska vojnika koji su kao zarobljenici stradali prilikom torpedovanja broda Helena Kavanariota krajem maja 1941. godine. Porodica Mihajlović je poznata po tome da su u 3 generacije bili čuvari ovog srpskog groblja. Najpoznatiji od njega jeste Čika Đorđe Mihajlović. On je čuvar ovog groblja u Solunu od 1961. godine, a prije njega do upokojenja bili su i njegov deda Savo, koji je bio čuvar do 1928. godine, i kasnije njegov otac Đuro Mihajlović, koji je bio čuvar ovog groblja do 1961. godine. Čika Đorđe se upokojio 2023. godine i po sopstvenoj volji je sahranjen na ovom vojničkom groblju. Pošto smo bili neumorni, otišli smo uveče još malo da se prošetamo kroz grad. A sljedećeg dana, to jest na našem zadnjem danu koji smo proveli u Solunu, smo bili na liturgiji u crkvi Svetog Dimitrija.